compartir la palabra de Dios en nuestra vida. Hemos estado estudiando estas últimas semanas cosas hermosas, cosas preciosas, y como le había prometido, ya vamos a hablar un poco de la vida del apóstol Pedro. Vamos a hablar un poco de cómo él, de un caso específico de él, en realidad, en la vida de él, que llama mucho la atención. Yo le di por título hoy día a esta palabra que vamos a compartir, le di por título alrededor de una fogata, alrededor de un fuego. Todos de alguna manera u otra manera conocemos acerca de la vida de Pedro. Quizá un poco más profundamente porque hemos leído, porque nos hemos interesado, o quizás también porque hemos escuchado mucho acerca del apóstol Pedro. Tiene o tuvo una personalidad muy especial. El apóstol Pedro era muy impulsivo, él quería hacer muchas cosas que el Señor no le pedía y él las quería hacer. Él se adelantaba mucho a los hechos y adelantaba sus pasos y hacía cosas que el Señor no le estaba pidiendo que hiciese. En realidad, al parecer, él nunca se quedaba tranquilo cuando se le mandaba o se pedía hacer algo. Era el primero que quería hacerlo, aunque no se le estaba pidiendo que lo hiciera. Pero él tenía un gran deseo de servir en su corazón, era su mayor característica que él tenía. Una de las cosas que más se recuerda de Pedro como discípulo del Señor fue el hecho de que él negó a Jesucristo. Y lo que llama más la atención de este suceso que aconteció en la vida del apóstol Pedro es que Jesús se lo había advertido, Jesús se lo había dicho, ciertamente, ¿verdad? Le dijo en un momento determinado, antes de que cante el gallo, tú me habrás negado 3 veces. Y esto porque el Señor conocía el corazón de Pedro, sabía la condición en la que estaba el apóstol Pedro en este momento, el discípulo Pedro estaba en esos momentos, en qué situación, en qué parte de aprendizaje, en qué tiempo del testimonio personal de la vida de Pedro estaba. El Señor conocía y conoce a cada uno de aquellos que le siguen. Entonces, Pedro, y su negación sería algo de lo cual él no podría escapar. Aún así, Pedro se enfrentó a estas palabras del Señor cuando el Señor le dice esto. Y le dijo que él sería hasta capaz de dar su vida. Si fuera necesario, sería capaz hasta de morir al lado de Jesucristo. Y que él lo tenía que acompañar y lo tenía que seguir. En Mateo capítulo 26, del versículo 34 al 35, encontramos estas palabras del Señor. Dice así: Jesús le dijo, de cierto te digo, que esta noche, antes de que el gallo cante, me negarás 3 veces. Pedro le dijo, aunque me sea necesario morir contigo, no te negaré. Y todos los discípulos dijeron exactamente lo mismo. Pedro hablaba y los discípulos lo seguían. Pedro era una persona bastante importante e influyente en el grupo de los discípulos. Aquella tarde en que acontecen todas estas cosas, ya entrando, digamos, más la noche, el Señor estaba con sus discípulos compartiendo. Era su última reunión, como estudiábamos la semana anterior a esta, en el taller del maestro. Era su última reunión en tranquilidad con sus discípulos. Eran los últimos momentos que él estaba pasando con ellos, que era un tiempo que él estaba teniendo con ellos. Estaban reunidos, estaban juntos. En esa noche acontecieron muchas cosas, en ese día que estaban juntos. Ellos estaban preparándose para cenar, para hacer una celebración en aquella noche. Ya antes de que comenzara esta cena que estaba iba a compartir el Señor con ellos, Judas ya había salido de en medio de ellos. Judas ya iba en camino a entregar a Jesucristo delante de los sacerdotes y delante de los gobernantes de aquel tiempo de Israel. Luego de esto dice que el Señor comienza a cenar con ellos, a compartir con ellos en aquel lugar. Y les habló
del amor que debían tener los unos por los otros. Ahí les deja el gran mandamiento del cual estudiábamos día atrás, que tenían que amarse los unos a los otros. Esto nuevo era lo que él quería que hicieran entre ellos. El Señor le estaba pidiendo esto, este gran mandamiento sería el que los iba a mantener a ellos con una fe viva. Este último mandamiento que el Señor le estaba dando a ellos les ayudaría a caminar todos los días de su vida en la senda marcada por el Maestro. El amor era lo que a ellos los iba a mantener unidos a Dios y unidos entre sí, porque el Señor quería que estuvieran unidos entre sí. No solamente Dios pide de nosotros una relación con Él, sino que también nos pide una relación entre nosotros como hermanos en la fe, como hijos suyos, como discípulos, como seguidores, como cristianos, como aquellos que creemos y que tenemos la misma fe en Cristo, aquellos que creemos en su palabra, que es la que dicta nuestras vidas lo que Él quiere de nosotros. Pero luego más tarde, después del arresto de Jesucristo, después del arresto de nuestro Señor, dice que Pedro le había seguido de lejos. Para saber dónde estaba su Señor, había seguido de lejos después de que había acontecido todo esto. Y al entrar en el patio de la casa del sumo sacerdote, dice que ahí Jesús, dice, ¿verdad?, donde tenían a Jesús prisionero. En ese momento, dice es que fue en ese lugar en donde Pedro negó en 3 oportunidades al Señor. Esta negación la hizo en medio de los incrédulos, estando en medio de ellos, y ante las constantes preguntas de aquellos que rechazaban al Señor. Se rodeó de personas que no conocían a Cristo y que más encima perseguían al Señor y que querían matarle. Dice la palabra del Señor en Lucas capítulo 22, versículo 55 al 62, describe esta escena y dice: y habiendo ellos encendido fuego en medio del patio, se sentaron alrededor, y Pedro se sentó también entre ellos. Es decir, habían hecho una fogata en ese lugar, se estaban calentando, y dice que Pedro se sentó también junto con estos hombres. Pero dice, pero una criada al verle sentado al fuego, se fijó en él y le dijo, también este estaba con él, refiriéndose a Jesucristo. Pero él lo negó diciendo, mujer, yo no lo conozco, no lo conozco. Un poco después, viéndole, otro dijo, tú también eres de ellos. Y Pedro dijo, hombre, no lo soy. Como una hora después, otro afirmaba diciendo, verdaderamente, también este estaba con él, porque es Galileo. Y Pedro dijo, hombre, no sé lo que dices. Y enseguida, mientras él todavía hablaba, el gallo cantó. Entonces, vuelto el Señor, miró a Pedro, y Pedro se acordó de la palabra del Señor que le había dicho, antes que el gallo cante, me negarás 3 veces. Y dice la palabra del Señor en el último versículo, y Pedro, saliendo afuera de ese patio donde él había entrado, lloró amargamente. Entonces aquí vemos cómo Pedro, en su ímpetu, en su deseo, en su anhelo, primero había dicho, Señor, si es necesario, hasta yo podría morir junto a ti. Sería capaz de morir junto a ti. Aquí me quiero detener un poco y quiero que nos acordemos de unas palabras que Jesús le dice a sus discípulos aquella misma noche, mientras estaban reunidos, sentados allí tranquilamente. En aquella última vez que estarían juntos de esta manera tranquila y calmada para conversar. En Juan capítulo 13, el versículo 13, la parte final del versículo, dice, a donde yo voy, vosotros no podéis ir. El Señor le dijo que no podían ir con él, pues comenzaban las horas en las cuales el Señor tenía que enfrentar el castigo por nuestros pecados y finalmente entregar su vida en la cruz.
Y en esta parte los discípulos del Señor no podían ni debían participar. La consumación de nuestra salvación era algo que solo podía ser llevada a cabo por nuestro Salvador, por nuestro Señor. Sin embargo, Pedro no lo entendió, ni escuchó el consejo del Señor, y lo siguió al lugar donde él no podía estar. Su corazón aún no estaba preparado para soportar todo lo que estaba viendo y observando. Aún Pedro tenía una fragilidad espiritual en su vida, y por esto niega a Jesús no solamente una vez, sino que 3 veces. Es como si mientras más cerca de la escena donde estaba Jesús siendo prisionero y enjuiciado, su corazón más se debilitaba. No, Pedro no estaba ni lo más cercano a poder morir por la causa de Cristo en esos momentos, y mucho menos morir al lado del Señor. Él no estaba listo, no estaba preparado. Por eso el Señor les había dicho a sus discípulos, a todos, incluyendo a Pedro, aquella noche: a donde yo voy, ustedes no pueden ir. Ustedes ahí no pueden estar, porque no es el tiempo de ustedes. No es el tiempo de ustedes, no es la hora de ustedes. Ahora es mi tiempo. Y Pedro no lo entendió así. Él fue a un lugar donde él no tenía que estar. El Señor los había aconsejado, lo estaba preparando, que tenían que amarse los unos a los otros porque venía una gran persecución. El Señor le había dicho, ¿verdad?, que ese día, esa noche, se escandalizarían de él por lo que iba a acontecer con la vida del Señor, porque iba a ser tomado prisionero, porque iba a ser comenzado a ser castigado, iba a comenzar a ser, ¿verdad?, quebrantada su vida hasta ser llevada a la cruz del Calvario. Su maestro, su pastor, iba a ser quebrantado, iba a ser herido. Y le estaba diciendo esa noche: a donde yo voy, ustedes no pueden ir. Esta parte, ustedes no pueden participar de esto. Yo les tengo preparada otra cosa a ustedes. Yo después de esto quiero que ustedes esparzan el evangelio a través de todo el mundo, que ustedes sean mis discípulos, ustedes van a ser, ¿verdad?, el fundamento de la iglesia. Pero Pedro no obedeció, fue hasta aquel lugar, entró en ese patio en donde no estaba siendo invitado, y en ese lugar, rodeado ya no de los discípulos ni tampoco de los consejos del Señor, negó alrededor de una fogata al Señor en 3 oportunidades. Yo creo que había miedo en el corazón de Pedro. Habían muchas cosas en el corazón de Pedro. Y por eso él finalmente llora amargamente cuando escucha que canta ese gallo y se acuerda de las palabras de Jesús, que lo iba a negar. Se acordó de la advertencia del Maestro, se acordó de la advertencia de su Señor. Se acordó de sus palabras impulsivas que él tenía: Señor, yo sería capaz hasta morir por ti. Todo eso entró en el corazón de Pedro y salió del lugar y lloró amargamente. Pero saben, amados amigos, hermanos, hermanas, el Señor es tan bueno con nosotros, es tan misericordioso con nuestra vida y tiene un trato tan especial con cada uno de nosotros, como decíamos al principio. Porque todos somos muy distintos los unos de los otros, y así Dios se da el tiempo en su magnificencia, en su poder, en su autoridad, de acercarse a nuestra vida. Asimismo, como alrededor de una fogata en un lugar donde no había sido llamado para estar, era Pedro, y donde negó al Señor, el Señor también recreó el mismo lugar para restaurar la vida de Pedro, para perdonar
la vida de Pedro. En el libro de Juan, en el capítulo 21, si ustedes quieren lo pueden leer, ahí está del versículo 9 al 10, si quieren pueden leer completo el capítulo 21. Dice la palabra del Señor, dice, al descender a tierra, vieron brasas puestas y un pez encima de ellas y pan. Jesús les dijo, traed los peces que acabáis de pescar. Esta escena, ya al final del capítulo, en el capítulo 21 al final, ya los capítulos finales del libro de Juan, encontramos esta escena maravillosa. El Señor ya había resucitado, el Señor ya había entregado su vida en la cruz del Calvario. Y esta era la tercera vez que se manifestaba a sus discípulos, con este cuerpo resucitado. Aquel día ellos habían intentado, dice la Escritura, pescar, pero no habían logrado pescar ninguna cosa, nada. Pero ese día apareció el Señor en la orilla de la playa, y solamente a la voz del Señor, a las instrucciones del Señor que comenzó a decirles desde la orilla, ellos pudieron hacer una gran pesca en ese día. Dice que sus redes salieron llenas de peces. Jesús los esperó en la orilla ese día para compartir con ellos una comida que le había preparado el mismo Señor mientras ellos estaban intentando pescar algo. Dice la Escritura que en realidad era muy temprano en la mañana, así que lo que les preparó era un desayuno. Y luego de toda esta escena en la cual ellos reconocen que el Señor, en que Juan, el discípulo, reconoce la voz de Jesús y le dice a Pedro, mira, que no es Jesús el que nos está hablando, se alegraron, se contentaron, bajaron, fueron a la orilla y compartieron este desayuno que el Señor les tenía preparado después del arduo trabajo de la pesca. Y en esa instancia, alrededor de este fuego que había hecho el Señor, de esta fogata que había hecho el Señor para preparar el desayuno, se produce una conversación. Y en esta conversación, aquí nuestro Salvador le da la oportunidad a Pedro de ser restaurado y preparado para salir a hacer el propósito de Dios en su vida. En esta fogata, con este fuego, el Señor se sentó con él y comenzó a conversar con él. En el libro de Juan, el capítulo 21, versículo 17, dice esta conversación que tuvo Pedro con el Señor. Y al final de esta conversación le dijo la tercera vez, Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro se entristeció de que le dijese la tercera vez, ¿me amas? Y le respondió, Señor, tú lo sabes todo, tú sabes que te amo. Jesús le dijo, apacienta mis ovejas. El escenario de esta conversación era parecido, pero, ¿verdad? Pero todo lo que rodeaba a Pedro era distinto. En el primero estaba en un lugar, ¿verdad? Estaba preparado por Jesús. Segundo, Jesús lo había invitado a colocarse alrededor de este fuego, a tomarse este desayuno, a compartir con los discípulos. En tercer lugar, era una conversación con Jesucristo, con el Maestro. La vez anterior era una fogata preparada por los enemigos de Jesús. En segundo lugar, él buscó entrar a un lugar en donde no estaba siendo invitado para entrar, en donde el Señor le había dicho que no tenía que ir. Y en tercer lugar, la conversación era entre incrédulos, entre gente que no aceptaba a Jesucristo. Todo esto acontece junto, ¿verdad?, a esta fogata. Y yo creo que esto llegó a la memoria y al corazón de Pedro en esos momentos. Se acordó de que con esa fogata ahí presente, así de la misma manera había negado al Señor.
Ahora estaba nuevamente sentado frente al Señor, al frente de este fuego, de esta fogata. Y quizá en su mente estaba recordando, cada vez que el Señor le preguntaba, ¿me amas? Seguramente se acordaba la primera vez que lo negó. Cuando le preguntó por segunda vez, ¿me amas? Seguramente se volvió a acordar que lo negó 2 veces. Seguramente cuando le preguntó por tercera vez, ¿me amas? Se acordó que lo había negado 3 veces. El Señor le pregunta 3 veces, así como Él también le negó 3 veces. ¿Me amas? El Señor estaba hurgando y estaba trabajando en el corazón de Pedro para transformar total y absolutamente su vida. El Señor ya había hecho la parte de Él ya había entregado su vida en la cruz del Calvario, Él ya había estado en el lugar en donde sus discípulos no podían estar. Y ahora el Señor se estaba preparando para volver nuevamente a la diestra del Padre. Y ahora los que tenían que estar, los que tenían que ir, eran los discípulos. Los que tenían que continuar con el trabajo eran los discípulos. Lo que estaba haciendo el Señor ese día, estaba conversando con Pedro en particular y en especial en ese momento, porque lo estaba preparando para lo que vendría. El Señor estaba limpiando el corazón de Pedro del remordimiento que él tenía en su corazón de las 3 veces que lo había negado. Además era necesario que afirmara su corazón y madurara su fe. Ahora estaba preparado para enfrentar lo que vendría para él. ¿Y quiera qué cosa? Enfrentar la persecución, incluso la muerte por causa del Evangelio. Ahora sí, Pedro, después de esta conversación, ahora sí, Pedro, después de este momento con el Señor, ahora sí él podía y estaba preparado incluso para enfrentar la muerte por causa del Evangelio. Su corazón estaba limpio, su corazón estaba restaurado. Por eso el Señor le preguntaba, ¿me amas, Pedro? Y decía, sí, Señor, yo te amo, pero Pedro, ¿me amas? Sí, Señor, tú sabes que yo te amo, pero Pedro, ¿me amas? Y dice que cuando lo escucha por tercera vez, su corazón nuevamente se estremece y siente tristeza porque le estaba preguntando por tercera vez. Pero lo que el Señor estaba haciendo era sanar su corazón, era restaurar su corazón. Jesús anteriormente le había dicho, a donde yo voy vosotros no podéis ir. Ahora la conversación terminaba de manera distinta después de este desayuno. Terminaba distinta después de estos momentos que el Señor había tenido con Pedro, con Juan y con aquellos discípulos que estaban en aquel lugar. Ahora, ¿saben cómo termina la conversación en el versículo 19 del capítulo 21? La conversación termina con un sígueme. La conversación anterior, el tiempo anterior que él había tenido con sus discípulos, le había dicho, a donde yo voy vosotros no podéis ir. Y ahora esta conversación terminaba con un sígueme. Ahora ellos estaban listos. Ahora Pedro estaba listo para glorificar a Dios con su vida, listo para hacer la voluntad de Dios en su vida. En esta tarde, ya entrando de noche, ya oscureciendo, por lo menos acá en Santiago, quiero decirle a cada uno de los que me están escuchando, en las distintas edades que puedan estar viviendo en sus vidas, que a pesar de que ustedes hayan negado al Señor con sus actos, que hayan negado al Señor con sus palabras, o hayan negado al Señor por falta de fe, que a lo mejor ustedes fueron en lugares donde no tenían que ir, compartieron en lugares donde no tenían que compartir, hicieron cosas que no tenían que hacer. Quizás dijeron que Dios le había mandado a hacer algo que Él nunca les mandó a hacer, y eso causó en la vida de ustedes algún dolor, alguna tristeza o algo que quebrantó sus vidas. Quiero decirle en esta tarde que el Señor tiene perdón para ustedes, tiene restauración para ustedes, y que Él quiere bendecir tu vida.
que Él quiere bendecir tu corazón. Quiero decirte que Jesucristo, una vez más en esta tarde, preparó un lugar especial, un fuego especial para que te sientes con Él, para que lo escuchara estas palabras para decirte a tu vida. ¿Cuántas veces el Señor te ha preguntado, me ama, me quieres servir? ¿Realmente me quieres servir? ¿Cuántas predicaciones has escuchado en tu vida hablando de esto contigo? Quizás muchas veces tú te has sentido como Pedro triste, porque pasa esa predicación y en la semana ya nuevamente estás cayendo, estás debilitado, estás triste, porque no has podido cumplir. El Señor tiene tiempo para todo en nuestras vidas. Hay un tiempo en el cual tú tienes que caminar escuchando la enseñanza del Maestro, la Escritura, la palabra de Dios, preparando tu corazón, preparando tu vida. Yo a cuántos hombres, a cuántas mujeres he visto queriendo lugares dentro de las iglesias para hacer cosas que otros están haciendo. El Señor no te llamó a ti para hacer eso, te llamó para hacer algo distinto. Dios a cada uno en particular, el Señor le entrega algo para hacer un propósito en la vida. Hemos aprendido que la palabra del Señor dice cómo glorificamos al Padre cada una de nuestra vida. No es haciendo el trabajo del otro, sino haciendo la voluntad de Dios en nuestra vida, lo que Él nos manda hacer a cada uno de nosotros. O quizás puede ser que tú nunca hayas dispuesto realmente tu corazón para hacer la voluntad de Dios. Y la voluntad de Dios está en su palabra, está escrita, no hay nada que podamos agregar o algo que podamos quitar, porque está todo escrito lo que Dios quiere para nosotros. La palabra del Señor dice que Él busca adoradores en espíritu y en verdad. Busca hombres, mujeres, niños, ancianos, que sean no solamente oidores de la palabra de Dios, sino que hacedores de la palabra de Dios. Y el llamado en este día es ese, a que no te entristezca, a que no tengas autocompasión contigo, a que no te siga acusando a ti mismo. Pedro se sentía de esa manera, se sentía muy triste porque había negado al Señor, pero el Señor en esa tarde lo esperó en la orilla, alrededor de ese fuego, se dio un momento para hablar específicamente con él y le preguntó 3 veces si lo amaba. Así como él 3 veces lo había negado, le dio la oportunidad de perdonarlo hasta por las 3 veces que lo había negado. Y el Señor está dispuesto a perdonarte muchas cosas en tu vida, pero tú tienes que ser sincero con el Señor. Yo tengo que ser sincero con Dios. Y mi arrepentimiento debe ir, ¿verdad?, de por medio con el acto, con el hecho de que realmente quiero hacer las cosas de nuevo, nuevas, distintas. Eso es lo que Dios quiere, lo que Dios pide de cada uno de nosotros. En esa tarde maravillosa, en ese momento precioso, el Señor se manifiesta a sus discípulos. Yo cuando leí esto, la verdad, las cosas semanas atrás, mientras preparábamos el estudio bíblico, yo me alegraba de gran manera. No puedo negar que me emocioné leyendo la palabra del Señor, porque decía, Pedro ciertamente negó 3 veces al Señor, pero el Señor después, ya resucitado, se acerca a él y le pregunta 3 veces, ¿me amas? Y Pedro lo tomó como que el Señor lo estaba acusando, quizá en un momento, pero lo que estaba haciendo el Señor era restaurarlo, era limpiarlo, era nuevamente entregándole el vigor que él necesitaba, porque finalmente el Señor, después que le preguntaba esto, le decía, apacienta a mis ovejas, apacienta a mis hijos, apacienta a mi pueblo. Le estaba entregando y le estaba diciendo, y le estaba dando una de las misiones más preciosas y maravillosas
de toda la creación, que era apacentar a su pueblo, entregar su palabra a aquellos que le iban a conocer. Entonces no eran palabras de rechazo del Señor, eran palabras que iban limpiando el corazón de Pedro, iban fortaleciendo el corazón de Pedro. Y después vemos, ¿verdad?, cómo el apóstol es capaz hasta de enfrentar la muerte por causa del Evangelio de Cristo, y así como también los otros discípulos del Señor. Esta era la palabra que hoy día tenía para compartir con cada uno de ustedes. Invitarlo a seguir escudriñando la Escritura, a seguir buscando en la palabra del Señor el consejo, el fundamento en el cual nos podemos parar y que vamos a tener la firmeza espiritual para poder seguir avanzando, para poder seguir esperando el momento glorioso de la venida de nuestro Señor Jesucristo. Y quizás pueda que sea que nosotros la veamos con nuestros ojos, como puede que tampoco lo veamos, pero también vamos a estar en nuestros corazones listos cuando estemos durmiendo en el Señor para recibirle a Él en las nubes, como dice la Escritura. Nosotros, su pueblo, todos los días de nuestra vida tenemos que estar dispuestos a sentarnos, a meditar delante de la palabra del Señor, esta palabra que es agua, que nos limpia, al fuego del Espíritu, que dice la Escritura, que también habló esa noche con ellos cuando le dijo de este amor, que su Espíritu iba a estar en nuestras vidas, que nos iba a vivificar, que iba a ser que nos va a dar vida y vida en abundancia. Ese Espíritu es el que nos llama, el que nos llena para buscar la respuesta en el Señor. Ahora quiero orar por cada uno de los que están aquí presentes en la sala y orar también por los que nos están escuchando a través de Facebook. Decirle, siga sirviendo al Señor, siga buscando la presencia del Señor, siga insistiendo y luchando por servir a Cristo. Puede haber muchas dificultades a nuestro alrededor, puede haber mucha contrariedad a nuestro alrededor, pero tenemos que seguir sirviendo al Señor. Aprender que tenemos que estar cerca de ese fuego que el Señor nos preparó. Tenemos que estar cerca de esa comida que el Señor nos preparó. Y alejarnos del fuego y de la fogata de los extraños, en donde se urden, ¿verdad?, aquellas cosas que a Dios no le agradan, que a Dios no le gustan. Esa fogata preparada en el patio del sumo sacerdote, era una fogata que reunía a los hombres que estaban en contra de Jesucristo, que odiaban a Jesucristo, que no querían al Señor. Y Pedro se fue a sentar ahí en medio de ellos. Por eso su corazón comenzó a tener miedo, su corazón se alejó de la fe, sus palabras que él había tenido de tanta valentía en su momento, diciendo que era capaz de morir por el Señor, se habían apagado en su corazón. Y yo te invito a salir de en medio de esa fogata, a salir de en medio de ese tipo de persona. Dios te quiere al lado de su fuego, te quiere con sus hijos, te quiere con su pueblo, para alimentarte, para hablar contigo, para sanarte, para fortalecerte, para enfrentar los desafíos y la obra de Dios en tu vida. Porque de esa manera, haciendo la voluntad de Dios, tú glorificas al Padre en tu vida, así como el Señor glorificó al Padre y el Padre al Hijo, nosotros glorificamos a nuestro Señor haciendo su voluntad. Vamos a orar a nuestro Dios en este momento y presentar nuestros corazones delante de nuestro Señor Jesucristo. Padre mío, Dios Todopoderoso, Rey eterno, Señor, te damos gracias porque, Dios mío, cada vez que leemos tu palabra, vemos que tus misericordias son tan grandes, son tan maravillosas. Cómo, Dios mío de la gloria, tienes cuidado de cada uno de nosotros en particular, cómo tratas con cada una de nuestras vidas en particular, Señor. Cómo tus palabras, Señor, son un alivio para nosotros, son refrigerio, Señor, para nuestro ser. Padre mío, en medio, Señor, de una generación tan mala, de una generación perversa, Dios santo de la gloria. Señor, queremos ser luz, sal de la tierra.
pero armados, Señor, con tu espíritu, con tu gracia, Dios mío, solamente podremos tener la victoria. Señor, solamente te pido en esta hora que tú sanes el corazón de tus hijos, de tus hijas, en estos momentos que puedan estar sintiéndose lejos de tu presencia, que se puedan estar sintiendo vacíos, Señor, en sus corazones. Quizás hay muchos de ellos que están detenidos en sus hogares, no sirviéndote, Dios mío. Te pido por cada uno de ellos, Señor, que tú alientes su corazón, que ellos puedan escuchar tu voz, Señor, gritándoles desde la orilla, Señor. Quizás ellos están muy lejos adentrados en el mar, Señor, intentando, como ese día los discípulos, intentando encontrar el sustento, el alimento, el trabajo, Dios mío santo, quizás intentando buscar solución a su problema. Dios mío, y tú de la orilla le gritaste, Señor, y ellos escucharon, y no solamente escucharon, sino que reconocieron tu voz, y después de que reconocieron tu voz, más encima, Señor, obedecieron tu dirección. Los esperaste, Señor, a la orilla con un precioso, un hermoso desayuno para alimentarlos, Señor, del trabajo del día. Pero además de eso, Dios mío santo, los esperaste para conversar, para hablar con cada uno en particular. Dios mío, en esta tarde hay muchos, Señor, como el corazón de Pedro. Hay muchos que están, Dios santo, sintiéndose como ese corazón triste. Han llorado amargamente el no estar contigo, el no estar en tu presencia, en el estar lejos de tu presencia. Quizás muchos, Señor, ahora que te están conociendo, están pensando cuántas veces me alejé de la presencia de Dios y no me acerqué al Señor que tenía para mi bendición. Pero ahora tú, Señor, los has traído hasta tú, Dios Santo, orilla, los tienes preparado este fuego precioso para alimentarnos, Señor. Y nos preguntas, Señor, si te amamos. Sí, mi Dios, te amamos con todo nuestro corazón. Pero reconocemos, Señor, nuestra falencia. Reconocemos, Dios mío, que somos faltos delante de ti. Te pido restauración, Señor, en esta hora, por cada uno de los corazones que está escuchando. Te pido salvación, Señor. Si hay alguno en esta hora que está clamando por salvación, por conocerte, por entregar su corazón a ti, Dios mío, sálvalo, sánalo, restáuralo. Dios mío, levántalo para la gloria de tu nombre. Yo te agradezco, Padre mío, por este tiempo, por este día y por este precioso momento que nos has dado, Señor, de poder compartir tu palabra con nuestras vidas. Para la gloria, la honra, el poder y la alabanza a ti te pertenecen, mi Dios. Y para nosotros sea tu misericordia, tu bondad y tu amor, Señor, para seguir caminando en medio de esta tierra. Que tu Espíritu, Señor, sea llenando nuestra vida. Que nos dé aliento de vida, Señor, para servirte, Señor, todos los días de nuestra vida. Todo te lo pido en el santo nombre de Jesús, nuestro Salvador. Amén y amén. Bien, amado.